kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na pagkauto mga tugang, aldaw kitangon niya nin Biyernes, Agosto 30, 2024. Ininapuan Bareta alas 12. Sa pangaran kan regular nindong nagiging tagapagbareta ang samuyang news director as si news manager Sir Mar de la Cruz. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Angel Mostaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta, enot sa lado lokal. Smoke-free unit kan lokal na gobyerno kan Legazpi padagusan inspeksyon sa mga establishmento sa syudad para sa 100% smoke-free establishment kung saan 16 na establishmento qualified na para maging awardee. Lokal na gobyerno kan Daraga Albay siniguro na may pondo para sa sweldo kan mga nagkaperang job orders. Pagproseso kan mga kaipuhan na dokumentos ipahidali na ni Acting Mayor Junji Haushan. Duwang miyembro kan rebelding grupo nagsuko na sa mga otoridad kasubagong agas sa Kamalig Albay. Income kan Kamalig Albay hale sa 7 tourism sites uminabot sa sobra 2.7 milyon pesos sa primerong 6 na bulan kan taong 2024. Sa lado nasyonal, Arsobispo nangapudan sa mga deboto na mga G para sa dagos ng matapos ang stand-off sa pagultanan kan PNP asin miyembro kan KOJC. Screening sa mga eropuerto sa Pilipinas, pinakusog sa tahaw kan patakot kan Mpox. National Youth Commission may bago ng chairperson. Senado nagpatanid kay Sheila Guo na posibleng mapreso sa regular na kulungan. Sa ibang nasyon, 7 lugadan kan tamaan ng turbulence sa piglunada nindang eroplano. Baretang Sports, Philippine football team, linayasan kan coach matapos ang 6 na bulan sana. Mga detalles kan bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. 450 mga establishmento sa Legazpi City ang target na mabisita kan Smoke-Free Committee kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa pagtaunin pagmidbid sa sanggatos o 100% smoke-free establishment. Sigun kay Jose Balbin, pamayo kan nasabing grupo poon kan Agosto sa goda kan Petsa 28, nasa 162 ng establishmento ang sa indang nabisita para hilingon kun ini ang nakapag-komple sa indang kriteria. Sinabi ni Balbin na igwanan nin inisyal na 16 na establishmento unqualified para maging awardee. Ipinaliwanag mga kaininan 100% Smoke-Free Establishment Award sarong annual award kan syudad para midbidon ang mga establishmento na maigot na nagsusunod sa Smoke-Free Ordinance kan Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. May supisyenteng pondo ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay para sa sweldo kan mga job order na empleyado kaini. Ini ang siniguro ni Daraga Acting Mayor Junji Haushan matapos na nagkapirang job order sa munisipyo ang dai pa nakakaresebi kan sa indang mga sweldo. Ipinaliwanag ni Haushan na sinugo na niya ang sa indang accounting asin human resource office na hidalion na ang pag-asikaso asin pagproseso kan mga dokumentos na kinakaipuhan para maitao ang bayad kan sa indang pagtrabaho ni nagkapirang mga bulan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyper-bilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes.
Duwang mga miyembro kan rebeldeng grupo ang formal na nagsuko sa mga otoridad kasubagong aga sa Kamalig, Albay. Inian pinagkonfirmar ni Alkalde Caloy Baldo kan Kamalig kunsain. Resulta ini kan esfersos na ginibo kan Philippine Army asin Kamalig Municipal Police Station tanganing mainganyara ang mga nasa bulod na magbalik loob sa gobyerno. Sigun sa Alkalde, ang nasabi mga persona na residentes kan Barangay Magugon ang kapamilya kan mga dating rebelde na enotang nagsuko sa otoridad. Katakod kay ini nagpahayag nin kahandaan ang lokal na gobyerno kan Kamalig na itao ang suporta na kaipuhan kan mga ini kaibahan na an para sa indang hanap buhay bilang parte kan sa indang intervensyon sa indang pagbabagong buhay. Naglangkaw ang income kan Kamalig Albay sa lado kan turismo sa primerong 6 na bulan kan taong 2024. Hale sa 1.9 milyones pesos na koleksyon kan taong 2023, nasa 2.7 milyon pesos iningunyan poon kan Enero sagkod Hunyo 2024. Hale sa mga bayad para sa tourist registration as in environmental fees. Kan Sulong Eco Park sa Barangay Sulong, Itwinan Ranch and Tunnel sa Barangay Tinago, Sumlang Lake sa Barangay Sumlang, Huyop-Huyopan Cave sa Barangay Kotmon, Kitinday Green Hills sa Barangay Kitinday, asin Elmiro Deshay sa Barangay Salugan. Sa paagi kan Municipal Tourism and Cultural Heritage Office, asin Municipal Treasurer's Office, 30% hali sa kabilugan na revenue ang itatao sa mga barangay na may sakop kaini basado naman sa guidelines kan eksistidong Municipal Ordinance Number 2016-10 kan Kamalig na ang katuyuhan iyo ang susteneran asin matauwanin suporta ang mga tourism development programs kan mga barangay na makakatabang sa lokal na ekonomiya. Padagos ang pigibong pagbandilyo kan mga personalis kan Malilipot Municipal Police Station para iparumdom ang mga dapat gibuhon para mapreventara na mabiktima nin anuman na krimen sa palibot. Sigun kay Malilipot MPS Officer in Charge Police Captain Alex Alcantara, saro ini sa indang paagi para sa girara na ipasabot sa mga residentes kan munisipyo ang manungod sa crime prevention and safety tips. Ipinahayag man ni Police Captain Alcantara na nakuha kan heparatura ang top 1 sa Unit Performance Evaluation Rating sa bulan ng Agosto kung saan nakuha ninda ang 96.59% na rating sa gabos na hepatura sa probinsya kan Albay. Katakod kay ni siniguro ni Alcantara na magpapadagos sa mangiraray at sa indang pag-utob kan sa indang mandato na manteneron ang katrangkiluan sa banwaan asin proteheran ang publiko. Kasado na ang aktibidad nagigibuhon kan Police Regional Office 5 sa pagkomemorar sa ika-159 taon anibersaryo kan pagkamundag ni General Simeon Arbodela Ola, sarong revolutionary leader kan Albay sa panahon kan revolusyon. Sigun sa komandansya, sarong wreath-laying ceremony ang gigibuhon sa September 2, 2024 sa monumento ni General Simeon Ola sa laog kan Camp Ola. Napapanginotan ni PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Ang okasyon ang masirbing solemn tribute sa naging legasiya ni Ola na nagsisimbolo nin spirit of resistance asin patriotism dahil siya ang ultimong Pilipinong general na nagsuko sa puwersa kan mga Amerikano kan sakupon kaini ang Pilipinas. Nagkapirang parte kan Bicol Region na nakamati ni Linog pon gasubagong maaga, Agosto 30, 2024. Sigun sa update na ipigpaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, alas 3:15 nin maaga kasubago kan Yugyugon nin magnitude 1.4 na linog ang Del Gallego, Camarines Sur na may rarom na 34 km. Poco mas o menos alas 5:56 nin na 58 nin aga kan parehong aldaw kan giro ang naga sa may sirangan na parte kan Manito, Albay. Sigun sa PHIVOLCS, tectonic ang origin kan linog na may rarom na 29 kilometro mantang sinabi kan ahensya na wara man in piglalauman na aftershocks as inerehistrong danyos kasunod kan linog sa nasabing mga lugar.
Sarong miyembro ka 9th Infantry Sandigan Battalion ang binawian nin buhay matapos ang nangyaring engkwentro kontra sa pigtutubudan na rebelding grupo sa Barangay Lubgan, Bula, Camarines Sur, kan Agosto 28, 2024. Sigon sa 9th Infantry Spear Division kan Philippine Army, poko mas o menos alas 2:22 nin hapon, kan Miyerkules, kan nagresponde ang mga tropa kan 9th Infantry Division Sandigan Battalion sa report, kan mga residentes na may mga armadong lalaki ang nagkukondukta nin extortion activities sa nasabing barangay na nauli sa balyuhan nin Potok. Nagsapar nin sarong gunshot wound si Second Lieutenant Ramir De Leon, rason para sa iyang pagkagadan. Katakod ka ini nagpaabot nin pakikidumamay ang komandansya kan pamilyang nabayaan ni De Leon. Asin siniguro nagagamito nindang inspirasyon ang pagkagada ni De Leon para padagos ang sa indang paglapag sa mga rebelding grupo para man mamantener ang pase orden sa Kabikolan asin mapundo na ang insurhensya digdi. Yan mga tugang ang mga detalles kan bareta sa lado lokal. Masunod man ang detalles kan mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa makalihis sa nagkaperang paggirumdum. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silima rin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na nin mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puun baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaikwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical test on cotton after one wash. Results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, Albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Sa pagpapadagos kan mga bareta, detalyes kan bareta sa Lado Nasyonal. Nag-apelar si Davao Archbishop Romulo Valles sa mga supporter kan Kingdom of Jesus Christ asin mga miyembro kan Philippine National Police na maging kalmado sa tao ka nagpapadagos na komprontasyon kan duwang lado. Sigun kay Archbishop Valles, pigibo niya ang apelasyon sa ngaran kan katoninungan. Sinabi niyang kaipuhan magrespetuhan ang lambang saro asin pabayaan na mangibabaw ang pagiging kalmado. Hinagad man kaini sa mga taga-suporta kan KOJC na respetuhon ang implementasyon kan ley. Mientras ay hinagad man niya sa mga pulis na maging considerate sa pagkondukta kan nasabing operasyon sa laog kan compound. Inapod niyang alarming and troubling ang mahiling o namahiling na anhalawig na pag-search kaibaan ang dakulo na pulis sa laog kan sarong compound kung sa inpegibo ang pagsamba asin edukasyon na sa mga aki-kakian. Hinagad man ni Valles sa publiko ng mga G para sa dagos ng kakaresilbir kan nasabing sitwasyon. Pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Joseph Francisco Ortega bilang bagong chairperson kan National Youth Commission. Kaibahan man kaining na idesignar si Carl Joseph Legazpi bilang Director kan Second Commissioner at Large kan National Youth Commission. Ang designasyon ni Ortega
parte kan pigsusulong kan Administrasyong Marcos sa pagpapakusog kan mga Pinoy na jóvenes para madangogan sa indang boses. Bago na-appoint si Ortega, nagsirbi ini bilang Regional Director kan Department of Tourism o DOT sa Region 1 poon pa kan 2019. Nagtapos ini sa Ateneo de Manila University nin Bachelor of Arts in Political Science kan 2013 na sinundan kan Master of Business Administration sa Ateneo Graduate School of Business kan 2023. Kumpiyansa si PBBM na sa liderato ni Ortega sa NYC mamumoblean o mamumolde ang mga jóvenes sa tamang liderato asin magkakaigwanin supisyenteng kontribusyon sa sosyudad. Pinakusog ang screening sa mga malaog asin maluwas nin Pilipinas sa tahukan patakot kan Mpox o dating pigaapod ng monkeypox. Sigun sa Department of Health, dapat na ideklarar kan mga biyahero ang sa indang e-travel form kung sindaan may lastro, vesicles o butog na may tubig sa laod o sa laog sa nakalis na 30 aldaw bago magbiyahe bilang parte kan surveillance kontra sa Mpox para mapugulan ang paglaog kan kadagdagan ng mga kaso kanasabing helang sa ibang nasyon. Tinawanin doon kanahensya na importanteng maging honesto ang gabos na mga biyahero sa indang pagsimbag sa kahaputan sa e-travel form kung nakakamati ininhelang sa nakalihis na 30 aldaw. Siring man kaso ang biyahero na nag-abot sa Pilipinas na nanutaran na bako sa nasyon na nasa listahan kan World Health Organization o WHO bilang outbreak area, may history na exposure sa Mpox case o anuman na sintomas o senyales kan helang, aalerton kan e-travel system and Bureau of Quarantine as in Bureau of Immigration saka i-refer kan BI ang pasahero sa BOQ para sa ikaduwang screening. In kaso ma-identify na ang pasahero suspect kan Mpox, sa darahon ini sa Mpox sa referral hospital na sa ngunyan may totalmenteng 14 kaso ng Mpox ang nalhiso sa Pilipinas poon kan Hulyo 2022 kung sa ina siyam ka ini ang nakarecover na poon kan 2023 mantang 5 ang aktibong kaso na naghahalat pa na marahay ang sintomas. Ang 5 aktibong kaso kan Mpox iyo ang positive sa o positibo sa clade 2 o mas mild sa klase ng Mpox virus. May patanid ang Senado kay Sheila Guo ang ipinamidbid na tugang kan pinatalsik na Bamban Tarlac Mayor na si Alice Guo. Ang patanid ginibo ni Senator Sherwin Gatchalian kung saan sinabi kaining posibleng maipakulong sa regular na karsel si Sheila Guo kapag padagos na naguutik sa investigasyon kan Senado. Sigun kay Gatchalian, dainang may napakontempt ang Senado asin dahil sa dai pagsasabi nin totoo napirita na ang Senado na ibalyo asin ipakulong ang pigi-imbestigaran sa regular na presohan. Sa ngunya, nasa air-conditioned na detention room si Sheila Guo matapos na isnabon ang mga imbitasyon asin sabpina para sa pagdangog may kinaaraman sa illegal na operasyon kan mga pinagsakyada na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Bamban asin Porac. Sa Lunes, Septyembre 2, sa giraray na ipagpapadagos ang investigasyon kan Senado, manungod sa kanselasyon kan pasaporte ni Alice Guo asin pagdulag kan mga ini sa nasyon. Hinagad ni Senate Majority Leader Francis Tolentino sa Office of the Solicitor General o OSG na magbilog ng special legal team na matutok sa mga kaso ng bullying sa West Philippine Sea o WPS. Sa pagdangog kan Senado sa budget kan Department of Justice o DOJ para sa 2025, inugid ni Tolentino inagad ni Tolentino kay Solicitor General Minardo Guevara kung ano ang status kan specialized unit na taon-taon na pigsasabi kan senador sa budget hearing kan ahensya. Tiniinupa kan senador na nagbabayad pa ang OSD din mga dayuhan na abogado para sa kaso nin panghaharas kan China sa satuyang nasyon. Sinabi ni Tolentino na kung siring man sa nakainian nangyayari nagukuanin Admiralty lawyer sa kada kaso nin harassment kan China, mas marahay na magbilog ang OSD nin sa diritang Special Admiralty Unit. Inuyunan ni Guevara ang naging obserbasyon kan senador asin aram niya na dakula ang nagagastos kan gobyerno sa pagguanin mga dayuhan na abogado na nagtatabang sa international litigation as in arbitration kan nasyon sa West Philippine Sea.
kaipuhan pang mag-agi sa Food and Drug Administration o FDA ang lung cancer vaccine bago mapaghuronan asin mapagplanuhan kan Department of Health o DOH. Sinabi ni DOH spokesperson Albert Domingo, kasunod kan pagpuon kan human trials kan nasabing bakuna sa 7 nasyon na kompuesto kan United Kingdom, United States, Germany, Poland, Hungary asin Turkey. Tinauan ni doon ni Domingo na kaipuhan mag-agi sa tamang proseso an anuman na bagong bulong, bakuna o teknolohiyang pangsalud susog sa lay. Uugidon na kan FDA kung ligtas asin epektibo an mga ini bago an masunod na lakdang gikan sa DOH. Sarong 67 anyos na pasyente sa University College London Hospital ang kainot-inoting nagresibi ni lung cancer vaccine na pigsasabing mapukaw sa immune system kan tawo para midbidon asin lumaban sa cancer cells. Bareta sa ibang nasyon, lugadan ng 7 katao matapos na tamaan ng turbulence sa United Airlines. Dahil sa pangyayari, napiritan na mag-emergency landing sa Memphis ang Boeing 737 na pampasaherong eroplano. Hali sa Chicago, asin pasiring kutaan na sa Cancun, Mexico, ang eroplano kan mangyari ang insidente. Sigun sa Federal Aviation Administration na enot nang na-report na nakamati sinda ng turbulence mantang sindaan nasa Louisiana. Dinaraman tulos ang mga nasabing pasahero sa ospital. Baretang Sports, nagdimitir si Tom St. Fit bilang coach kan Philippine Men's Football Team matapos sanaan 6 na bulan niya sa posisyon. Mas pinili ni St. Fit na mag-coach para sa Mali, Africa. Kinumpirmar kan Philippine Football Federation o PFF ang paghali ni St. Fit kasuhapon Huwebes. Nagkapirang aldaw bago magbiyahe ang Philippine squad pasiring sa Kuala Lumpur, Malaysia para sa Merdeka Cup. Sinabi ni Freddy Gonzalez, PFF's Director of National Teams, na nagmamadali ngunyan ang team para makahanap din kasalida si St. Fit. Sinabi ni Gonzalez na bako ni Tom ang trabaho para sa Pilipinas na may intensyon na tumabang sa proyekto pero ang sa iyang puso pirming sa Afrika. Pinasalamatan ni Gonzalez ang serbisyo kaini asin nagpapaabot nin pagbati para sa iyang bagong papel. Breakthrough! Levitating daylight anapod sa Estados Unidos sa sarong ilaw na nakakapagtaon ng relaxing atmosphere asin vibe sa siisay man na nagagamit kaini. Sigun sa nakaimbento kaini na si Doshan Beck, inimbeto niya ini dahil sa gusto niyang makatabang sa mga personang pirming stress sa pag-aadal asin sa trabaho. Ang liwanag kaini pwedeng makontrol sa paagikan voice command kung sa nakakapagtao ini nin liwanag sa laog nin tulong aldaw kung kaya makakatipid nin marhay sa kuryente. Ang levitating bulb pwedeng mabakal sa kantidad na $149. Istoryang naiiba! Nagkapirang tinampo sa Portugal ang binaha nin alak matapos madistroso ang tambakan kan sarong distillery na nagigibo nin red wine. Viral sa video ang nagbubulos na rinibong galon nin red wine sa mga tinampo kan São Lourenço do Bairro matapos maraot ang imbakan kaini sa Destilaria Levira. Sigon sa Chief Executive kan Destilaria Levira na si Pedro Carvalho, sobra sa 600,000 na galon kan red wine ang nagbulos sa laog sananin sarong oras. Ang rason kan aksidente iyo ang structural failure kan mga vat o pigsasarayan kan alak. Sa statement kan distillery, naghagad siya nin dispensa sa mga residentes asin nagpromisa nin repair sa mga naraot na propriedades. Flashback! Agosto 30, 1850, kanamundag sa Kupang, Bulacan, si Marcelo H. Del Pilar. Si Del Pilar ang sarong sa mga pamosong propagandista kanasyon asin midbid sa iyang alias na si Plaridel. Kaibahan siya sa mga nangenot sa pag-alsa kanasyon kontra sa mananakop kaibahan na ang pagrealisar kan katalingkasan kan Pilipinas. Kaibahan na siya sa kaibahan sa mga naging paagi niya ang pag-establishir kan la solidaridad na saro sa mga pangenot na ekipahe kan sa iyang pagkontra sa mga pang-aabuso kan mananakop.
Sa sitwasyon kan bulkan mayon ngunit napagkaaldaw, nakapagrehistro nin sarong volcanic earthquake ang bulkan mayon sa probinsya kan Albay sa nakalis na 24 oras. Sigun ini sa datos na ipanaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of FIVOS sa subagong aga, Agosto 30, 2024 kung sain may maluyang banaag o crater grow sa ngimot o nahiling sa ngimot kaini. Uminabot man sa 598 tonelada ang ibinugang asupre o sulfur dioxide flux kada aldaw. May kasabay na katamtamang pagsangaw nin aso o plume asin ang paramyenta sa paghubag kan bulkan o ground deformation. Ipinagbabawal man giraray ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 km permanent danger zone asin ang pagpapalayog nin anuman na klase nin aircraft haranis sa ngimot kaini. Yan mga tugang ng kabilugan, ang mga detalles kan mga bareta sa lado lokal, nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa. Tinipo na sinisinurat dyan sa DCGB News Bay. Sa pangaran po kan regular nung nagiging tagapagbareta ang samuyang news director as news manager Sir Mar de la Cruz, ang samuyang kaibahan sa lado teknikal Kuya Ronald Baldo, sa IT si Jerome Nico Martinez. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Angel Mostaza na nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay asin maray na pagkaudto. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed.